Ini spot kita mancing. Pak D, teman-temanku. Ini ada sayur. Nah, ini namanya sayur sup-supan namanya. Kalau orang Dayak bilang itu sup-supan. Jadi sayur ini dimakan, bagus untuk ibu-ibu yang habis melahirkan, untuk menambah air susu ibu ASI. Nah, ini dibuat masakan kuah sama campurannya labu sama ikan gabus. Mantap sobatku. Ini namanya sayurnya, sayur sup-supan namanya. Oke, kita lanjut lagi mancing. Selamat sore sahabat RT, salam mancing Indonesiaku. Kembali lagi kita mancing. Hari ini sore kita mancing karena ada beberapa kerjaan, jadi kita nyempatin waktu sore. Salam mancing Indonesiaku, kita lanjut Om. Ini karena dia karena apa? Oh ya, sangkutnya ya. Kan liwaknya ya. Sangkutnya. Pas weh. Sangkutnya Bun. Mainkan lagi. Mainkan lagi bro. Jangan sanu. Mainkan saja. Jadi itu ya. Mulai ya. Mantap tuh ya.
Baiklah. Wih. Baiknya, guys. Oke. Lanjut, Om. Ikannya mucel. Oh iya. Anak ikan baung. Ikan baung, bro. Wih. Mantap, anak ikan baung. Bro, mantap, bro. Woi, ikan lais, Om. Ikan lais, bro. Woi. Lais, mantap, Om. Lanjut. Woi, apa ini? Ayo rek, sini. Woi, mantap. Anak ikan gabus. Woi. Anak ikan gabus, Pak. Iya toh, Pak. Iki, Pak. Nah. Sip, lanjut. Halo, selamat sore, sobat RT. Salam mancing Indonesiaku. Kayaknya udah sore, Pak. Sahabatku, teman-teman. Kita break dulu. Untuk episode berikutnya kita mancing lagi. Oke. Mantap, Om. Salam mancing Indonesiaku, sahabat RT. Lanjut. Wah. Bawang. Riuk, Pak. Bawang. Bawang enak, Pak.
Patin, Bang. Patin. Patin. Mantap. Mantap. Atau ada ke bawah lagi kah? Ayo jangan. Iya. Dirilis. Ini tagoknya tuh, Bang. Tengoknya lah, tahannya kan lu lah. Katak aja, Bang. Apa umpannya tadi kak? Itu. Masih ada juga. Oh, Tempe. sampai. Oh, tempe. Nah. Nah, Wih, mantap bro. Mantap, sudah mantap spotnya ya lo. Ah bro. Sudah patin lah. hiunya Kalimantan. Dia Kalimantan. Apa itu? Wah sayang itu aja sisanya lah. Ya apa kita lah. Kita telepon Rio lah.